te topara a o te rā. Reo tahiti a tai. Pau roa te mahana wa tahi au na to maua tua oire wa tahi au noa atu te wa. E mea maitai roa no tō ea. Pau roa te mahana wa ma iti au i te ea wa tahai au na nia i te tua moa. E mea taha roa te pau ma rā. Pau roa te mahana wa ape te rā i tō u aere raa. Wa pou maru ona i muri i te ata. E mea vea roa a tona hihi. I muri hio, wa tau i te u o te rai. Wa riro te pa atora a ei u puato. E mea mara ma te ye popo au hahi. Te ye taime wa tau i te hu o te nātura. Wa riro te pa atora a ei u ere. E mea teo roa te ye whē te ia ahi. Wa tau maru ona inia i te miti. Wa whā ana ona i te mau wāhi atoa. Wa whāri maita i te miti i te ye mani hini. E mea tō hino roa te ye miri vea. I muri wa hiti maru te marama o te rai. Wa hio ona i te ye whē tu teo. Wa mataitai maori au Wa hiti i o nei au. Wa wha nehe maitai au no oe. Wa haha mata pō oe ia u i tō oe u puatou. A mataitai maori au Wa vehihi o nei au i tō hau purotu. Wa nehe oe ite i te ye una. Wa nehe oe ite i tō u tārona. A mataitai i maori au Aerara, aita te rā i ite te marama. Aita tona e taime. Wa roi roa ona. Wa roa tona tere, wa tai i te hora no te taoto. Wa hora no te whaa ite i tāna taurua. E mea whai hia roa te ye. O wau nei atoa, wa mataitai au i te ye taime mana. Wa tau ho ani hia, wau i tāna pehe. E mea wha hia mau a. Fatura ho a o Kotoba, www.kotoba.ch, copyright Christine Finker.